Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. This Narayaneeyam is recorded by separating each stanza word by word for easy learning and familiarizing. Please share your feedback in the comments. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaneeyam, Dashakam 45, Shloka 8. Pratinava Navaneetam, Pratinava Navaneetam, Pratinava Navaneetam, Gopika Daktam Icchan, Gopika Daktam Icchan, Gopika Daktam Icchan, Gopika Daktam Icchan, Gopika Daktam Icchan. Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan. Kalapadam Upagayan, Kalapadam Upagayan, Kalapadam Upagayan, Kalapadam Upagayan, Kalapadam Upagayan, Komalam Kva api nrityan, Komalam kva api nrityan, Komalam kvapi nrityan, Komalam kvapi nrityan, Komalam kvapi nrityan. Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan. Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan. Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan. Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan. Sadaya yuvati lokaihi, Sadaya yuvati lokaihi, Sadaya yuvati lokaihi, Arpitam sarpihi ashnan, Arpitam sarpihi ashnan, Arpitam sarpi ashnan, Arpitam sarpi rashnan, Arpitam sarpi rashnan. Sadaya yuvati lokaihi arpitam sarpirashnan, Sadaya yuvati lokaihi arpitam sarpirashnan, Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan. Kvachana nava vipakvam, Kvachana nava vipakvam, Kvachana nava vipakvam, Dugdham api apibaha tvam, Dugdham api apibaha tvam, Dugdhamapyapibhastvam, Dugdhamapyapibhastvam, Dugdhamapyapibhastvam. Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam, Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam, Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam. Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam. Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam. Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, Kvachana nava vipakvam dugdhamapyapibhastvam. Pratinava Navaneetam Gopika Daktam Icchan, Kalapadamupagayan Komalam kvapi nrityan. Sadaya yuvati lokairarpitam sarpirashnan, क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्। प्रतिनवनवनीतं गोपिका दत्तमिच्छन् कलपदमुपगायन् कोमलं क्वापि नृत्यन्। सदययुवतिलोकैरर्पितं सर्पिरश्नन् क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्। प्रतिनवनवनीतं गोपिका दत्तमिच्छन् कलपदमुपगायन् कोमलं क्वापि नृत्यन्। सदययुवतिलोकैरर्पितं सर्पिरश्नन् क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्। प्रतिनवनवनीतं गोपिका दत्तमिच्छन् कलपदमुपगायन् कोमलं क्वापि नृत्यन्। सदययुवतिलोकैरर्पितं सर्पिरश्नन् क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्। प्रतिनवनवनीतं गोपिका दत्तमिच्छन् कलपदमुपगायन् कोमलं क्वापि नृत्यन्। सदययुवतिलोकैरर्पितं सर्पिरश्नन् क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्। प्रतिनवनवनीतं गोपिका दत्तमिच्छन् कलपदमुपगायन् कोमलं क्वापि नृत्यन्। सदययुवतिलोकैरर्पितं सर्पिरश्नन् क्वचन नवविपक्वं दुग्धमप्यापिबस्त्वम्।